Dadah Bang Kumis, Bang Kumis. Kamu nggak joget? Hah? Kamu nggak joget? Hai, Tiara. Tiara. Eh. Kamu mau sama aku? Cih, mana bisa ondel-ondelnya? Acara ulang tahun Kilang. Nah, tos, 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 coba, tos. Nah, hihihi. Yeay. Asik, di apa nih? Ngomong ada nih. Ye, sawer, sawer dong, Lel, sawer. Sawer, sawer dong bagi. Ayo, ayo. Ya, sawer, sawer. Ini taruh dulu. Sawer dulu, sawer. Tiara mau nyawer. Tiara kasih ondel-ondelnya sawer. Mana? Gantian dulu. Oh, abang, abang sawer dong. Nah, ganti pemain ini, ganti pemain. Oh, bang mau nyawer nih, bang. Ya. Nyawernya 2.000. Nyawernya 2.000. 30. Nyawernya 2.000. Asik. Kenapa nih mau diseruduk ya? Hah? Jogetnya gimana? Tadi baru Bang, nyawer dong. Kasih, kasih nih. Sama habis, sama habis. Sama habis. Ih. Tangan kanan dong. Tangan kanan, tangan kanan. Ya nangis. Ya yang cowoknya gak gerak nih. Capek. Abang yang cowoknya gak gerak. Eh, kamu mau ngapain lagi? Mau minum? Ambil. Bisa nggak, Bang? Nih, ini punya Dede nih. Ada Kang Bakso, ada Kang Es, ada jajanannya udah habis. Iya, kakak mau, kakak mau, ambil lah. Ih, Ye, ini yang ulang tahun, abang lah, bang. Kuenya ikan Nemo. Iya, kuenya ikan Nemo. Ceweknya nari. Iya. Gimana narinya juga? Coba kalau yang ceweknya nari gimana? Nari gimana? Coba, coba kakak berani nggak? Ini kenapa? Kenapa Tiara? Yo ngapain Pak Kumis? Bang, bang. Dia kaget. Joget dong, joget deh. Ini.